Atención. Si tu auto te deja botado y no arranca, no llames a la grúa todavía. Te voy a revelar el secreto prohibido de los mecánicos que los talleres no quieren que sepas. Llevo años de experiencia en esto y te aseguro que, la mayoría de las veces, te cobran una fortuna por una tontería. ¿A quién de aquí lo ha dejado tirado su coche en el peor momento? Déjalo en los comentarios ahora mismo. Fíjate bien en lo que hago, no entres en pánico y acompáñame al capó. Nos vamos directo a la caja de fusibles, el verdadero cerebro de la operación. Un saludo a todos los que me están viendo. Por cierto, comenten desde qué país me ven para mandarles un saludo. Levanto esta tapa y te muestro exactamente dónde está la magia. Mucha atención porque este conocimiento vale oro puro. Consigue un simple cable, así de sencillo, un pedacito de cable va a ser tu salvación hoy. Ahora, un paso fundamental que no puedes olvidar, vuelve al asiento y gira la llave solo hasta la posición de encendido, sin intentar arrancar. Solo que prendan las luces del tablero. ¿Entendido? Por cierto, ¿qué marca de auto tienes tú? Escríbelo abajo para darte trucos específicos. Volvemos a la caja, observa con cuidado, vamos a puentear directamente la conexión del relé. Conectamos estos dos puntos y ven. Escucha ese motor rugir. Arrancó a la primera. Sin grúas, sin gastar un solo centavo en talleres abusivos. El motor está trabajando perfecto y cerramos todo como unos profesionales. Si este secreto de experto te acaba de volar la cabeza, más te vale seguirme ahora mismo, darle un buen like y compartir este video con ese amigo que siempre se queda varado. Dime en los comentarios qué otro truco prohibido quieres que te revele. Nos vemos.